шуьга тоба а дайтина, нийят дайтур ду, дайталахь, шуна кхин цхьа хӀума дагадайта волу со. Шу дӀадоьлхуш йолу меттиг Шема олу цунах. ДӀадоьлхуш йолу меттиг вай жайнин маттахь Хьалиб олу цунах, вуьшта Алеппо олу оьрсийн маттахь. И меттиг цхьана заман чохь Халид бин Валидо хьаяьккхина меттиг ю, Дела реза хила цунна. Халид бин Валид, Дела реза хила цунна, «Сайфун мин суюфиллахь, саллатахуллаху Ӏалал куффар», аьлла, шен цӀе тиллина пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Делан тарраш тур ду хьо, керста нахана тӀехь баттара даьккхина тур ду хьо. Халид бин Валид 1000 битва юкъахь участвовать дина ву иза. 1000 битва юкъахь. Оцу тӀам тӀехь велла а вац иза. 90 сов чов хилла цунна дегӀа тӀехь. ТӀаьхьара иза дӀакхелхачу хенахь, везан Дела, со эмкал санна хӀокху метте охьа а вижина валийта волу техьа хьо. Оцу гӀазотехь вала ма чӀогӀа лаьара суна бохуша, цо иза аьлча уллехь волчо элира бохура: Халид, пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, «Сайфун мин суюфиллахь, саллатахуллаху Ӏалал куффар», аьлла, хьуна цӀе тиллинчу дийнахь, Делан тарраш тур ду хьо аьлла цӀе тиллинчу дийнахь, хьо кхузахь вала йиш йолуш вацара. Хьо вийнехь, Делан тур кагдина оха боху дуьйцур дара вай мостагӀаша. Халид бин Валид, Дела реза хила цунна, цунна дош ду, Дела цхьаъ ван шахӀадат далийна, Делан парз дӀадаьллачул тӀаьхьа, Ӏуьйра ламаз динчул тӀаьхьа, мостагӀчунна тӀелатта кечлуш, говраш ца доьӀуш, оцу тайпана йолчуьра и хан санна шена дукха езаш хан яцара аьлла цо. Эггара наб марзлуш йолу хан ю иза, эггара чӀогӀа, тӀаккха стага гӀелло хан ю иза. Ӏумар ибн ал-Хаттаб, Дела реза хила цунна, Халид бин Валид, Ӏали ибн Аби ТӀалиб, и кӀентий болуш йолу зама ю иза, хӀинца чу боьлхуш йолу меттиг хьаяьккхина йолу хан. И мохк хьабаьккхина йолу хан. И мохк бусалба наха ларбеш хьабеана бу. Тахана Делан мостагӀий шайтӀанаш катоьхна цунах. Цара катоьхна ца Ӏаш, дехьара кхидӀа Делан мостагӀаша шайша цӀан бан бохучара а каетта гӀерташ, и мохк ларбан, и нах ларбан, Делан некъа тӀехь боьлхуш бу шу. Тахана вай государственный задача а ю, кхин а ю, кхин а ю, амма шен агӀо ю цунна. Амма вай бусалба нах ду, бусалба динехь муха ду техьа хӀара аьлла шуна хетахь, ашхӀаду биллахӀ, аса Делах чӀагӀо ма ю шуна, Делан некъа тӀехь доьлхуш ма ду шу. Цхьа а шеко йоцуш. Цундела цунна ладегӀа оьшуш дац шуна, юхахьежа оьшуш дац шуна. Тохара аса цхьадолу къамел хӀокху Мухьаммад-Хьажига дитинера, цундела кхо иза дӀа а ди, коьртера паччахьо дуьйна схьа, тӀаккха цу меттиг чохь вай паччахьо дина къамел бакъ ма ду шуна, вай кхузахь латтар санна. Оцу Путинига дехар ма дира цо, ша вахийтахьа цига, ша сатуьйсуш вара-кх цига ваха, бусалба нах ларбан. Тахана цхьанхьа дӀа а хьовсийна, шайн бовхача, хӀан-хӀа, иштта дац шуна. ВаллахӀи, цига баха сатийсаш, вай паччахь ша коьртера дуьйна схьа, цига ваха боьлхуш болуш ма ирс ду-кх бохуш, оцу тайпана са а туьйсуш хьал ма ду шуна. Цига гӀо аьлча, гӀур болуш дукха кӀентий ма бу шуна. Цхьа а шеко йоцуш. Цундела, тӀаккха боккха болх бу шуна арабаьхнарг. Вай хӀинца шахӀадат далош тоба дар дешнаш а дахкийна, цул тӀаьхьа гӀазот некъа тӀехь нийят деш дешнаш дахкор ду вай, Дала мукъалахь.